¿Qué onda, gente? ¿Cómo están? Espero que estén de lo mejor. Aquí reportándose el chino con un nuevo unboxing de, la película Rocky, protagonizada por Sylvester Stallone. Perdonen que la caja esté muy a la derecha, pero se lo pongo acá. La luz me estorba un poco. Sí, está. La compré en Mitsub y tuvo un precio de 140 pesos. Esta esquina, nominada a 10 premios de la Academia en 1976 y ganada como mejor película. Inspiró a toda una nación. Especificaciones: inglés 5.1 Master Audio, español 2.0 mono, títulos en inglés y en español, widescreen 1.85, dura 119 minutos, 1976. Muy bien. Las características especiales son el tráiler de cine, ok, ahí está, Sylvester Stallone, Rocky. La portada es buena, pero sinceramente prefiero la portada original. Vamos a abrirlo. Ok, aquí viene el disco. Aquí viene el disco, que es básicamente es lo mismo que la portada. No me encanta, pero no me encanta, pero al menos tiene fondo. Bien, esta es la película. Espero que les haya gustado. Si les gustó, ya saben que le pueden dar like, pueden poner en sus favoritos. Y bueno, eso sí todo. Eso ha sido todo de mi parte. Adiós.